Tsob uas kuv tsom rau peb saib ntawm no nws tsuas yog ib tsob txiv cuab thoj xwb. Nws yog ib cov txiv cuab thoj uas peb nyob rau toj siab tsis muaj khoom noj khoom haus ntau, tsis muaj txiv xyoob txiv ntoo noj ces lub caij cov txiv cuab thoj no siav ces peb yeej nyiam nyiam noj cov txiv cuab thoj no kawg nkaus. Nws muaj cov daj plawv, cov liab plawv thiab cov dawb plawv. Nws yeej yog ib yam txiv xyoob txiv ntoo uas nrog rau peb Hmoob nyob rau toj siab muaj yuav luag txhua lub zos li. Ntawm cov txiv cuab thoj no yeej muaj tso qab zib liaj thiab nws yeej muaj tso pluas xem qhov tsawv qaub tsuav ntxim ntxim noj li. Ces peb yeej ib txwm peb yeej de de cov txiv no noj kawg nkaus rau lub caij uas nws siav siav ntawd. Tab sis muaj ib yam uas xav ceeb toom rau peb kom peb sawv daws ho paub thiab xyuam xim, yog txiv cuab thoj nws cov noob ntawm no ntau ntau heev li. Yog peb noj cov txiv cuab thoj ntawm no ntau ntau ces cov noob no mus tog rau hauv yus txoj hnyuv tws ces nws yuav ua rau txoj hnyuv tws ntawd nws mob thiab nws o. Ces thaum kawg ces txoj hnyuv tws ntawd nws kuj yuav ua rau txoj hnyuv tws tawg tau. Ces noj txiv cuab thoj mas noj mas yuav tsum txhob noj ntau dhau lawm, yog tias noj ntau dhau lawm kheev kheev muaj teeb meem hnyuv tws tawg os. Yog li ntawd yog ib lo lus ceeb toom rau peb sawv daws kom peb paub li no. Qhov zoo ntawm txiv cuab thoj yog noj kua txob mob plab, mob plab zawv liab, tso quav ua ntswg na. Yog tsis muaj tshuaj dab tsi li lawm ces muab cov txiv cuab thoj no ib nplooj coj los xo tsuag tsuag nqos lawv dej kiag xwb ces tib pliag plab ntaug nphaws na. Xaiv cov nplooj uas cov ntsis mos mos li ob daim saum no coj los xo tsuag tsuag ces haus kiag dej lawv kiag xwb ces tib pliag ces qhov mob mob plab kua txob ntsim ntawd ces ntaug nphaws lawm. Ho cov uas tso quav ntshav tso quav ua ntswg ntawd ces tib pliag xwb ces lub plab ntaug nphaws lawm ces yuav tsis mob plab lawm thiab. Ho dhau li ntawd cia li mob plab qhuav qhuav tsis paub tias xyov yog tim dab tsi cia li mob plab qhuav qhuav xwb no los cia li muab cov nplooj ntawm no xo tsuag tsuag ces haus dej lawv xwb. Dhau li ntawd lawm yus yuav muab cov tawv txiv cuab thoj ntawm tus cev ntoo txiv cuab thoj coj los mus rhaub haus los nws yeej tau, khawb cov cag los rhaub haus los yeej zoo ua tshuaj kho, zoo mob plab kawg nkaus li ntawd. Ces yog li ntawd thiaj li muab piav tham rau peb sawv daws tau paub hais txog ntawm nws tus kuab zoo uas yog pab kho lub caij uas yus mob plab ntawd. Tab sis qhov uas tsis tshua zoo los yog cov txiv cuab thoj no txhob muab noj ntau dhau nyob tsam mus ua rau txoj hnyuv tws nws tawg thiab muaj teeb meem rau txoj hnyuv tws, mas thiaj li muab tham rau peb sawv daws tau paub li no hais txog ntawm tsob txiv cuab thoj.